Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Saya Joni Malas. Kali ini saya bersama dengan sahabat saya, teman saya, juga guru saya, Mr. Dewo The Smooth. Nah, Mr. Dewo The Smooth ini punya online kursus dan grup namanya 6,9 juta per bulan dari Facebook Marketplace. Kita tanya-tanyain sebentar dia ya. Mr. Dewo? Ya. Ya. Selamat siang. Selamat siang ya. Kak Joni Males. Oh, mau tanya nih, itu meramu online kursusnya itu dari mana Kak? Apakah dari pengalaman atau dari mana? Kok bisa ketemu cara-caranya seperti itu? Nah, jadi meramu itu sebenarnya dari kita sering main di sosmed. Jadi kalau orang sering main di sosmed itu cenderung orang kepo. Nah, kepo itu bisa kepo status orang, bisa kepoin fitur-fitur yang ada di sosmed. Jadi tergantung pembelajaran yang mana yang orang itu pelajari. Jadi yang positif saja kalau saya suka kepo fitur-fitur yang ada di sosmed. Jadi berawal dari kepo, cobain ternyata bisa gitu ya. Terus selama ini pengalaman udah pernah jualan apa aja? Nah, di online itu banyak. Pertama itu malah dari grup di Facebook ya tentunya. Itu teman iseng pelihara manuk. Manuk itu burung. Iya benar. Ya pemirsa, manuk itu burung. Mungkin ada yang belum bisa bahasa Jawa, jadi saya translatekan manuk adalah burung. Nah seperti itu. Jadi burung kicau dia gaptek soal sosmed. Nah saya lihat ya udah coba saya gabung di grup jual beli burung di area Jogja itu. Nah, saya posting di situ. Awalnya mulai dari situ, akhirnya ketagihan dapat untung dari situ. Oh, awalnya dari situ ya, dari jualan burung. Iya. Ya, jadi ini juga bisa, ternyata apa-apa bisa dijual di Facebook Marketplace, bukan cuma barang benda mati ya. Iya. Tapi benda yang masih hidup pun bisa dijual, bisa. kayak binatang dan lain sebagainya. Iya, terus Mas The Smooth ini kira-kira apa ya, saya mau tanya apa tadi, saya banyak pertanyaan tapi sekarang jadi lupa saking groginya dengan guru saya ini. Nah, kira-kira untuk online kursusnya ini nanti ada grup tanya jawabnya nggak? Jadi kan ada kan yang online kursus cuma online kursus doang tapi tidak bisa tanya jawab dengan mentornya. Yang ini ada nggak nanti? Nah, tentunya ada tanya jawab langsung mention ke saya itu nanti dari grup ada dikumpulin. Kalau misalkan ada pertanyaan itu tinggal tanya-tanya. Oh, ada grupnya ya? Iya, ada grupnya, ada alumni lain dan nanti bisa juga japri langsung ke Mas Dewo The Smooth ini. Iya, langsung japri ke saya. Nah, terus apakah cara-cara ini bisa dilakukan oleh orang gaptek atau mungkin orang yang baru mengenal medsos gitu ya, belum pernah biasa bisnis online, belum tahu marketplace dan lain-lain, apakah bisa nanti? Nah, itu sangat bisa. Menurut saya itu jarang sih zaman sekarang orang yang gaptek soal medsos. Paling enggak dia masa nggak punya sih akun Facebook kayak gitu, pastinya punya. Jarang yang nggak punya, apalagi yang menonton video ini pastinya Android itu punya HP Android ya. Iya, jadi intinya cuma punya Facebook aja bisa jualan gitu ya. Nah, bisa jualan. Nah itu teman-teman, ternyata mudah sekali untuk menghasilkan 6,9 juta per bulan dari bisnis online ya. Salah satu alamnya adalah dengan Facebook. Nah, teman-teman yang mau gabung dengan online kursusnya Mr. Dewo The Smooth ini bisa klik link di bawah ini, dan hari ini ada kupon penawaran spesial. Jadi insya Allah nggak mahal ya, cuma seharga teman-teman satu kali nongkrong di cafe aja, bener kan? Bener sekali. Ya, silakan diklik ya, cobain kuy. Saya Joni Malas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.